Hari ini, case jangkitan COVID-19 melepasi angka mengejutkan 13.000. Kita semua sudah penat, letih. Kerajaan pun letih, pembangkang pun letih. Yang paling letih adalah pihak rakyat yang saban hari menerima tamparan yang luar biasa. Ada yang sudah rugi beratus ribu, berpuluh ribu, ada sudah yang bunuh diri, bahkan ada yang kehabisan makanan, langsung tiada makanan sudah. Jadi apa yang perlu dibuat sekarang? Ini masanya pada pendapat saya bukan masa lagi untuk menuding jari, menyalahkan seseorang, menyalahkan ini, menyalahkan itu, menyalahkan si anu, dan si anu. Ini masanya untuk berganding bahu. Ini masanya untuk semua rakyat, kerajaan, pembangkang, rakyat berganding bahu menangani wabah COVID-19. Ini bukan lagi soal tentang politik. Berlandaskan daripada case yang makin hari makin meningkat ini, kita tidak tahu bila akan selesai. Saya tertarik dengan satu tulisan daripada Malaysia Deadline yang ditulis oleh Zulkifli Sulung. Beliau mengatakan satu ide yang luar biasa. Beliau mengatakan satu ide yang luar biasa bagaimana mau menyelesaikan masalah COVID-19 yang makin sangat-sangat membimbangkan kita ini. Beliau mengatakan ada satu ide, yaitu ide yang pernah diutarakan oleh 3 orang tua. Siapakah orang tua yang dimaksudkan oleh Zulkifli Sulung ini? Orang tua yang pertama yang beliau maksudkan adalah Hadi Awang. Beliau mengatakan Hadi pernah mengusulkan satu bentuk kerajaan, yaitu kerajaan tanpa pembangkang. Orang tua yang pertama. Orang tua yang kedua, yaitu Tun Mahathir Mohamad sendiri, pernah mengusulkan selepas berlakunya langkah Sheraton, yaitu kerajaan perpaduan. Dan yang terkini, orang tua yang ketiga adalah Lim Kit Siang, veteran DAP. 3 orang ini memang semua orang kenal. Orang lama dalam politik, orang yang paling banyak pengalaman, bahkan sudah terlampau banyak makan garam. Maggie pun sudah makan banyak terlampau mungkin. Apa yang mereka katakan semuanya hampir sama walaupun namanya yang berbeza. Yang satu kerajaan tanpa pembangkang. Yang satu kerajaan perpaduan, yang satu kerajaan gabungan. Menurut Zulkifli Sulung, beliau mengatakan apapun bentuk namanya itu, semuanya adalah asalnya ataupun tujuan matlamatnya hanya satu. Mau menyelamatkan negara ini daripada terus tenggelam dan terus tenggelam. Jadi apa yang beliau cadangkan sangat menarik perhatian. Cadangan beliau yang pertama itu mewujudkan kerajaan perpaduan tanpa pembangkang gabungan. Apapun namanya tidak peduli. Caranya mudah, yaitu bermula daripada saat ini, besok, minggu depan atau sebalik, bila-bila waktu, perlu diwujudkan kerajaan yang mana benar-benar tumpuan fokusnya adalah memulihkan negara, melarikan diri daripada COVID-19 ini. Yang pertama, memilih Perdana Menteri interim. Perdana Menteri interim paling senang pilih daripada bilangan pembangkang kerusi yang paling banyak. Tidak pedulilah siapapun itu. Kerusi partai, bukan gabungan. Dari partai yang paling banyak kerusi. Itu pertama, Perdana Menteri interim. Yang kedua, sekiranya tidak ada pembangkang, bermaksud semua menteri yang harus dipilih itu haruslah daripada pelbagai partai politik. Paling mudah adalah kita bagi-bagi itu kementerian, kata Zulkifli Sulung. Dibagi-bagi kementerian itu kepada partai-partai politik yang besar. Contohnya, UMNO dibagi satu portfolio kementerian. Partai Keadilan Rakyat satu portfolio. UMNO satu portfolio. Jadi pandai-pandailah presiden itu sendiri, presiden partai-partai ini memilih siapa yang layak menduduki kementerian tersebut. Sebagai contoh, PKR mungkin diberi jawatan portfolio Kementerian Kesehatan. Jadi berilah kepada orang yang paling berpengalaman, yaitu Dr. Zulkifli. Beliau boleh mengambil alih kementerian tersebut. Begitu juga dengan UMNO. UMNO mungkin ada Khairi Jamaluddin. Boleh teruskan dengan kehebatannya beliau itu dalam Kementerian Inovasi Sains dan Teknologi. Begitu juga dengan Bersatu dan sebagainya. Jadi bila tidak ada pembangkang, semua ini bersatu di dalam satu kerajaan perpaduan, gabungan ataupun tanpa pembangkang nama kerajaan itu. Apa yang berlaku? Kita boleh lihat, menteri-menteri ini dalam satu kerajaan, satu rumah ini, mereka tidak perlu bersaing untuk menunjukkan siapa punya partai yang lebih kuat. Tapi mereka hanya perlu bersaing siapa yang paling terbaik melaksanakan tanggung jawab. Karena percayalah,
Walaupun pada persidangan parlemen yang akan datang ini, dijangka pada 26 Julai ini, kalaupun Yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin berjaya ditumbangkan, tidak bermakna pengganti beliau itu adalah terbaik, dan tidak bermakna dengan tumbangnya beliau akan selesai masalah ini. Karena nanti bila tumbang yang satu lagi berusaha menumbangkan lagi, yang satu berusaha lagi mengkritik yang satu lagi. Jadi cara penyelesaiannya mudah, bekerja sama dalam satu kerajaan tanpa ada pembangkang untuk 2 tahun saja sebelum pilihan raya dibuat. Itu prasyarat dia, sebelum pilihan raya dibuat. Sehingga pilihan raya dibuat, barulah bubarkan kerajaan interim itu. Jadi di sini mereka punya tugas berlumba-lumba untuk menjalankan tugas terbaik supaya rakyat nampak. Oh, ini rupa-rupanya partai politik ini yang paling bagus bekerja dalam satu kerajaan, dalam satu rumah. Jadi pandai nanti rakyat ini pula akan mengundi. Inilah inti daripada pendapat Zulkifli Sulung ini. Sesuatu yang sangat menarik, sesuatu yang perlu diambil perhatian. Karena memang saya pun setuju, tidak akan berakhir persoalan-persoalan ini. Siapa yang akan ganti Perdana Menteri? Kalau sudah Perdana Menteri ditumbang nanti di parlemen, siapa lagi yang akan ganti? Sudah ganti nanti, adakah jaminan tidak akan ditumbangkan lagi? Adakah jaminan dan sebagainya? Sebab sekarang ini masalah utama adalah tidak ada kerajaan yang benar-benar besar majoritinya lebih daripada 2/3 kursi di parlemen. Selagi kursi 2/3 parlemen itu tidak tercapai, selagi itulah tidak ada kerajaan yang benar-benar kuat, yang mampu benar-benar membuat keputusan yang disukai. Selagi majoritinya tipis, selagi itulah tumbang-menumbang, ditumbang-tumbang, dan tidak ada lagi yang benar-benar ada dia punya majoriti yang kuat. Jadi sekarang ini perlu dipikir. Kita mohon, dengan tajuk seperti yang ditulis oleh Zulkifli Sulung di dalam Malaysia Deadline ini, beliau mengatakan, ampun tuanku, patik mohon mencadangkan. Sebenarnya idea ini semua beliau cadangkan kepada yang kita kasihi, yaitu ke bawah Dulih Maha Mulia yang di Pertuan Agung, supaya mula campur tangan, kata beliau, menurut Zulkifli Sulung, supaya masalah ini segera diselesaikan. Kita tidak tahu bila pandemik ini akan selesai. Kita pun tidak tahu bila kita akan dapat melandaikan keluk COVID-19 ini. Walaupun Dr. Nur Hisham sudah memberikan kata dua, beliau mengatakan mungkin dalam 2 minggu lagi dijangka COVID-19 ini akan terus mencatatkan peningkatan. Tapi selepas itu mungkin akan ada penurunan, sebab sekarang ini adalah saringan besar-besaran, tapi tidak jalan lain. Ini satu-satunya harapan yang kita ada, yaitu kerjasama semua orang. Kita melihat tadi berita ada ahli politik cakap bukan kerajaan yang gagal, tapi rakyat yang gagal mematuhi peraturan, rakyat yang gagal membantu kerajaan dan sebagainya. Itu semua sudah tertinggal. Perlu kita lupakan sudah, itu semua cerita lama. Cerita baru sekarang adalah, jom kita gotong royong, sama-sama selesaikan masalah ini. Tidak ada cara lain, bergabung di dalam satu tenaga. Jadi seperti yang dikatakan oleh Zulkifli Sulung, buat kerajaan tanpa pembangkang, buat kerajaan perpaduan, buat kerajaan gabungan. Tidak ada cara lain. Itu saja yang dapat pikirkan sekarang ini yang paling terbaik. Siapapun kita mengharapkan yang terbaik untuk negara kita. Kita berdoa untuk para pemimpin kita supaya terus tetap kuat, sehat, dan dapat memimpin negara kita. Sekian dulu untuk kali ini perkongsian. Kalau kamu suka dengan ide ini, tolong share kepada semua orang supaya mereka tahu. Kita jaga kita, Malaysia kita punya, kita juga sama-sama. Kita jumpa lagi, bye-bye.